Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle slime yapacağız. Arkadaşlar daha demin bir tane yapmıştık, çekiyorduk tam. Ablam yanlışlıkla düğmeye bastı ama biz yenisini yapacağız. Evet arkadaşlar. Mona Lisa'nın slime tutkalından slime Arkadaşlar, yapacağız bekleyin, hemen. Nereye gidiyorsun? Bu sefer şey yapacağız. Normal yapacağız. Ben birazcık sıkayım kendiminkisine. Ben de Şöyle. Sen kendin sıktın, ben de kendim. Çok sıkma bu sefer. Ne Zaten olmaz. ben sıkmadım. At yeter. Onun yarısını azını bana vereceksin. Ya Çok oldu seninkisi. Oo, gidiyor. Aa, slime elime. ne çok oldu şimdi ha. Hayır. Aa, elime yapıştı. Elimdeki boraks su olduğundan elime şey oldu. Eren sen de al eline slime şeyi. Tutkaldan. Eline slime oluyor. Oluyorlar. Evet bak. Lan deme bir daha. Bak Allah, Evet çok güzel. Bir slime oldu. Allah, oraya bak. Hiç kaseye de gerek kalmadı hiç. Şöyle. Benim yeşil ellerim. Ay Eren ne yaptın be? Git ellerini yıka. Git ellerini yıka, ben de yıkayacağım sen geldikten sonra. Hadi git ellerini yıka. Ay, yapışıyor, çok zevkli. Eren hadi Eren. Bak slime videosu çekmem bir daha seninle. Allah ya, ben böyle oynamak istiyorum. Git yıka. Şunu ben şunun içine koyayım. Evet arkadaşlar, ben tekrardan kardeşimin ikisine tutkalımdan az bir şey vereceğim. Evet arkadaşlar, aynı oldu şimdi. Bu sefer aynı oldu ve ben öbür yaptığımız videodaki annem bize kızıyor. Kardeşim havluyu boya etmiş. Slime'dan boya etmiştir belki. Slime tutkalından boya etmiştir. Evet arkadaşlar, kardeşimin kenarını böyle temizleyeyim ben. Şu diğer yaptığım slime'ler de düşmesin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunun için çorba slime yapacağım. Bunun için bir geniş alan bulmam lazım. Buraları bir de toplamam lazım. Bir kasenin içinde yapacağım herhalde onu da. Ya da kavanoz olabilir. Slime'ları kat kat koyabilirim. Renk şeyler olur. Hep bu arada arkadaşlar benim kanalımın adı da Slime Delisi. Abone olmayı unutmayın. Unutmazsam aşağıda linkini yapmaya çalışırım. Eren nerede kaldı? Eren geliyor musun? Hazırladım ben. Tutkalımızı hazırladım. Bu yine her zaman teyzemle yapmıştık ya bir kere. Arkadaşlar ben teyzemle bir kere yapmıştım. Bundan da biraz küçük mü olmuştu? Yok bundan birazcık daha büyük olmuş. Çok güzel. Hala büyüktü. Arkadaşlar seninkisi bu mu? Evet. Renklisi arkadaşlar benim ilk yaptığım gibi olmuş ama benim ilk yaptığım birazcık sıvıydı. Çünkü onun adına içine birazcık fazla Abla benim önceki çekti. Bunu koy yerine. Rengisini de çok güzel olmuş. Sen de koy. Patlıyor arkadaşlar. Şılak yapacağım. Ya hadi ya. Duydunuz mu arkadaşlar? Yapışıyor. Tamam hadi biz yapalım, devam edelim. Bu sefer kalemleri değişelim. Sen Tamam. küçüksün. Ona benimkisi Ya ben küçük değil, küçüğü diye ayrımcılık yapıyor ya. kapıyı çeksene biraz. Tam bir gerizekalı. Abla gerizekalı dedi. Pardon. Ne yapıyorsun? Ama gel seninle ikimize çektiği şeyleri gösterelim. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, düzelttim kamerayı, tableti. Arkadaşlar ablam şöyle bir slime yapmış. Sonra bunu ben yaptım şöyle. Bunu ben yaptım, böyle bir slime. Yeşil Bunu içine da ablam mavi. yaptı. Arkadaşlar bunu da ben yaptım. Şöyle göstereyim size. Bunu da ablam yaptı. Evet arkadaşlar benim Bunu da ablam yaptı. Evet, bunu göstermiştim. Ablam çok zeki bence. Bunu Her da- şeyi biliyor. çok becerikliyim arkadaşlar. Elimden bir sürü marifet de gelir. Sen karıştırdın mı tutkalını? Yok.
Tamam karış birazcık. İçine boraksla su koydun mu? Koymadım. Bekle birazcık Ben koyayım. yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Bitti. Aa bak boraks su bitmiş. Ben yapacağım. Ben boraks koyayım sen ya yok. Sen bunun kadar borakslı suyu ben yapayım Eren çünkü boraks suyu biz birazcık fazla kaçırıyoruz. Ama sen suyu Sen koy. boraks Ben koy. boraksını koyayım. Tut. Boraksını koy. Az bir boraks koy. Abla biz arkadaşlarla konuşmayı unuttuk ya. Evet arkadaşlar Şöyle birazcık biraz daha koy. koyayım. Kapı Tamam, mı tıkladı? Yok. Kardeş Ecanur şey yapmıştır. Kapıya vurmuş. Arkadaşlar demek ki kapı tıklamamış. Eren yine yanlış. Evet arkadaşlar hiç kimse yok mu? Ben sana dedim kapı tıklamadı diye. Tık tık Ecanur bir ses şey geldi Allah. Ecanur bir şey yapmıştır. Ondan gelmiştir ses. Ecem daha yeni uyudu. Uyumuş mu? Uyandı. Uyudu mu ki? Uyuduğunu gördüm tekrar uyanmışsın. Elimle neden karıştırıyorum acaba? Aa. Ben biraz Borakslı su koydun. Ben koydum kendimi ikisine koymadım onu. Abla biraz tutkal koyabilir miyim? Çok küçük oldu. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Bu küçük olsun. Ben Şu biraz koyayım. Bir dakika bunu güzel bir karıştır. Bunu buradan böyle bir ayır. Güzel bir Ama ben karıştır. koyacağım hadi. Hayır Eren karıştır sen bunu. Bir. Ha tam şimdi koy. Tam yeter. Bir çok az bir şey kaldı. Çünkü çok az yaptım suyu. İçine ben su koyayım. Boraks su koymamıza gerek kalmasın. Elime boraks. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar öneririm. Mesela eline slime olduysa birazcık elinize borakslı su dökün. Arkadaşlar Sürün. şey de oluyormuş. Boraksla boraks temizlik malzemesiymiş. Ablam söyledi. Evet arkadaşlar. Bu Ben de cadıda her arkadaşlar- yerde her şey Arkadaşlar öğreniyor. hep bana cadı gibi konu. Cadı gibi beni utandırıyor. Cadısı. Bana cadı diyor. Ben cadı Ya, neden cadıyım? video. Ben meleğim. Ben meleğim. Hayır sen prensessin. Ben prens. Canım, hayır ben kraliçeyim. Sen kralsın. Minik kardeşimiz de prenses. Hayır öyle bir şey yok. Var. Hayır öyle değil. Babam kral. Annem kraliçe. Sen neydi? Prenses. En iyi prenses ben prens. Aa. Evet arkadaşlar benimkisi şöyle oldu. Hele biraz Allah ben çok güzel bir tarz yaptım. Kalemime taktım. Bu. Seninkisi hemen neden toplanıyor? Ecanur geliyor. Dur ben bakayım. Sen git bak Ece'yi. Fıçık. Yapıştı. Tamam sen git ben bakarım bir şey. Geliyor musun? Kalemine. Geliyor. Yaramaz prensesimiz kapıyı açmış demek. Evet arkadaşlar ben bunu karıştırayım hemen. Şöyle ben gelmeden görmesin bana kızar sonra ben hangisine borakslı koydum diye. Tamam. Arkadaşlar bekleyin ben hemen geliyorum. Acaba yine nereye gidiyor? Arkadaşlar kapıyı kapatmış benden gizli. Bana göstermemeye çalıştığı ne var acaba? Eren! Bana göstermeden ne yapıyorsun? Eren! Bana göstermeden ne yapıyorsun? Aa, bana getirdin mi? Getirme zaten. Benim Getirme. çantamda var. Çantanda mı? Bir tane. Bana ver o zaman onu. Ben bir tane yiyeyim. Nerede ha? Benim. Ah. Tamam ver. Ezilmiş olabilir. Bir şey olmaz. Hey, ay. Evet arkadaşlar nasıl olmuş? Benimkisi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Benimkisi bayağı iyi oldu. Benimkisi de. Ben Benimkisi seninkinden önce toplanıyor. Hayırdır?
Hı. Oo, dik durdu düşüyor. Uçak yine Ben bir çıkıyor. dahakine ben de o sarıdan yapacağım. Sen bunu da yap. Sarıdan mı? Ben o sarı şey kutu gibi şey de yapacağım. Ay benim vardı ya. Ama birazdan arkadaşlar biz birazdan videoyu kapatmayacağız. Biraz daha yapacağız. Tamam. Tamam. Allah. Bir dahakine hangisiyle yapalım? Sarı, mavi ya da pembe. Maviyle yapalım. Tamam, mavi biraz çok. Birazcık- Sonra da videoyu bitiririz. Tamam. İstersen bunu bir tane iki tane video Ama diye yapışmış yapalım. her topladı. İki tane video diye yapalım bunu. Tamam. Ama ayırma yok. Ayıracağız. Bu birinci video bir tane, iki tane, 4 tane videon olacak senin. Öyle yaparsak. Evet arkadaşlar. Benimkisi katı oldu. Arkadaşlar size Biraz bir soru soracağım. Videoya nasıl giriş yapmamı isterseniz onu da yazın. Ben çok düşünemiyorum. Yazarsanız çok mutlu olurum. Hiç bilmiyorum. Yapsam bilmiyorum. Arkadaşlar deyin ki ya bir fikir verin ya da Ya da Böyle- şöyle yapın diye. Şöyle Hayır. yaptım. Ya fikir ver şöyle yapın deyin ya da her zamanki gibi başladı deyin. Arkadaşlar siz benim şarkımı duymuyorsunuzdur, YouTube şarkımı. Ay. Sıçtı. Arkadaşlar benimkisi bitti. Ben biraz başkasıyla Bakayım nasıl oynuyorum. oldu. Burada. Arkadaşlar benimkisi de bitti. Tamam. Benimkisi küçük. Evet arkadaşlar birleştirelim mi? Arkadaşlar bu Eren'in yaptığı. Hepinize Ay atma onu bir daha yere. Bu benim yaptım. Benimkisi neden büyük oldu acaba? Allah. Ben boraks çorbası- fazla biraz. Benim şimdi yapalım mı videomda? Hayır. Ama başka zamanda senin yanında seninkini yaparız. Eren ya yapma. Yapıştı. Mavi bir şey çıkıyor kolumdan. İkimiz de videoyu paylaşabiliriz. Evet arkadaşlar ben bunların ikisini böyle birleştireceğim. Böyle birleştirdim. Eren de ikimizin birleşti. Eren diğer yaptı. Çok güzel oldu arkadaşlar. O da bu. Yumuşacık. Daha demin kaç kere gösterdik abla. Ben Bunlardan artık slime bahset. yapmayı öğrendim. Evet Ne arkadaşlar. olacak biliyorsun? Borakslı su. Sonra neydi? Bunun adı Slime tutkalı. slime tutkalı. Bir de Bir de bekle ben bunları tam bitireyim. karıştırmak için bir şey olacak. Evet. Bir tane malzemeleri de sayıyor. kap. Kap. Evet. Kap değil. Kap değil. Kap değil. Kap değil. Kap değil. Kap değil. Kap. Kap. Ne kıştırıyorsun? Arkadaşlar şeffaf alacaktım tutkallarımı. Arkadaşlar maalesef şeffaf da kalmamıştı. Arkadaşlar kaç tane yeşil oldu? 2, İki. 4, Ay 5. birleştirme bunların ikisini. Hep düşüyor ya. Eren atma onları yere. Tamam. Evet arkadaşlar bu kadar videomuz. Bir dahaki videolarımızda. Biz abla bir dahaki şimdi ayıracaktık. Evet. Şimdi arkadaşlar Evet kapatıyoruz arkadaşlar biz. bir dahaki Kanalı videoda beğendiyseniz beğenmediyseniz beğenme butonuna. Ama beğendiyseniz beğen butonuna basın lütfen. Evet. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunun kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar benim de kanalım. Bunun. Liste bunu- delisi. Ay liste delisi diyorum. Pardon arkadaşlar. Bunun. Slime delisi. Belki Sizi seviyoruz. Eren'in yaptıkları. Evet arkadaşlar sizi seviyoruz. Bye. Bay bay. Güle güle.